gdzie możesz wykonać badania zlecone przez lekarza podstawowej opieki zdrowotnej. Badania zlecone przez lekarza podstawowej opieki zdrowotnej możesz wykonać na miejscu w siedzibie przychodni, do której jesteś zadeklarowany, czy w laboratorium lub pracowni, z którą Twoja przychodnia ma podpisaną umowę. W sytuacji, gdy nie ma możliwości wykonania określonych badań na miejscu w przychodni, Twoja przychodnia ma obowiązek zawrzeć umowę na podwykonawstwo w zakresie wykonywania tych określonych badań. Informacja w tym zakresie powinna być przekazana Tobie przez pracownika przychodni oraz przychodnia w widocznym miejscu powinna umieścić informację o miejscu i godzinach realizacji tych badań przez podwykonawców. Jest jeszcze kwestia badań odrębnie kontraktowanych, takich jak na przykład badania endoskopowe i je możesz wykonać w dowolnym miejscu, które ma zawartą umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia na realizację tych badań. Dużo zdrowia każdego dnia i do usłyszenia.